Ar ekkán óilde muúntu loi zai manúic kessú uçédde únore añára dibálla yó toiyar nái, tará yó hamoré cúndor gorí goríbolla toiyar nái. Te ehónolla añárattún yáni ham yíanor anjam nite ziyán Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame goijjé ham yían añárattú ebbe forode ain. Eçé honó moulovittú fotuwa diya noforibó. Bekkúne fotuwa di faribó. Kiyá? Mosjid giyé goi, modorosa giyé goi, baf giyé goi, maa giyé goi, zominor tola giyé goi, góror tola giyé goi, mal doulot hári loi félaiyé, bekkín hári loi félaiyé, cíni loi félaiyé, kafer mucreke. Yar baade yó foroz no hoóde, íbattú beci elomor komzuri. Foroz óiye, forozore ada goríbolla ze asbab ókkol lage, ede dhoóñr dhoóñr asbab óilde, ek nomborot óilde muúntu manúic, morode muúmen ila foron, loizai di faron, yíano añára nofarir, ar modot goróinna yó añára no, tolor gúne. Toi yían añára saf saf gorí buzí farir, job tok ki añára endilla boni no fari, manúic bekkún ettefak ói no fari, bekkún honó ettefak no, aksoriyot dóri. Aksoriyotor ettefak loi dóri. Toi aksoriyot dóttot ettefak ói no farir, añárar ham honódino sámne no zaibó. Añárar koborostan ma tará nicá goríbo, mosjidor bútore nafaikka gólibó, giya oiran gorí félaiyé, modorosar bútore tará adda banai félaiyé. Fúnor dorone bekkín dhoóñr dhoóñr modorosa ókkolot. Toi kessú furat diyére oiran goijjé. Toi Busidongor zekkán niki boro koborostan accíl, iín añára fonnát uddú no góli. E thaimor mazé kobza goríyére eçe nicár adda banaiyé de no né. Gurudu, turudu, buwagolariya, telifón, telifón. Eskulor, hái eskulor fosín dháhattún oto boro koborostan. Yar baade Mongdor morkos loi félail. Zeñtté añára ek kelas, dui kelasor mazé fonná forir e thaimot. Tin gom gorí báfon sa. Yáloti, intire aste cokto mamura fatturikillattu manúicoré haçi ikká duñrar. 1942-ot. Intin añára bekkín hísab gorí sailé, añárar bútore komzuri óilde, añárar muúntu manúic sóhi nái, sóiyi añára diyó no farir basiyére, dibálla náiyo. Ar honíkka zodi aijja muúntu théli tuli giyé de óile, íbaré añára modot goríbolla yó toiyar nái, íba yó sóiyi ham goríbolla toiyar nái. Musibot óiye de inti. Toi añára tin kessú no farir. Toi añárattú dhoóñr ham yían baki táki giyé goi, decóttu ótolla añáráre neelai di félai faijjé. Toi dec yían loibolla bóli yóro añárattún ettefak táka foribó ek nomboror mazé. Ehón ek faijja zodi ettefak ói no faijje, fura Guáñgor dó no óiya, Mingizi Guáñgor dó no óiya, fura 10 Guáñgor dó no, fura 84 Guáñgor dó no óiya, Busidongor hárir. Ude aste fañssúare ekkúa falla ya, fañssúare ekkúa no ya farar mazé ya. Toi iínor manúic zodi ettefak ói no faridde óile, te añára keéngorí dec yíanor mazé góillum, keéngorí dec yían kobza goijjum, keéngorí añárar daste, cín cúda cíz, ziyán cín goríyére loi félaiyé, añárattún hári loi félaiyé, baijja dijja neelai diyé, furat diyére. E mosjid modorosa añára keéngorí kaiyem goijjum, añára musolman hísabe keéngorí baki táikkum, e rifuzi kemfor mazé, rifuzi kemfor mazé Islamore baki raikké hoódde eri. Hodún maincór zehen murtod ói zargói yían onora kéyal gorí sailé hoi faribá. Kéyal gorí sailé hoi faribá, hás gorí juwale maincóre biruddó gorí féler ebbe. Nomaz zargói, ruza zargói, zakat zargói, hoj zargói, umra zargói, Kuran Córif telawot zargói, aste aste beforda ói zargói. Kiyólla udú manúic thalaiya iín ílla óde. Añárattún din Islam neeli giyé goi de. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu", Kuran Córifot hoiyé de. Islam Allaye cíkaiyé de. Ettefak táka, Allar rosíre mozbutir sáñte dóra, yián añáráttu giyé goi de. E hotálla añáráre yó decóttun neelai diyé de. Zalem badcá foóila musollot gorí dil. Yá badcá musollot gorí diyé, zalem pablik musollot gorí diyé Mog bagire. Hé, Mog bagi ókkolore musollot gorí diyé. Dhoóñr hókumotor duwa no forer añáráre. Hodún odode pablik añárar dóilla une baijjé neelai di félai faijjé. So, Mongdot, Busidongot, ancto tala, 10 tala, kuthá háti, ottór ottór dahá zadde sura ókkol, fidiyo ókkol. Intí manúic neelai di félai faijjé. Baijja dóijje. Hudún hudún fucá ola ókkol. Te fucá iín añára bekkúne sibi dóijjilam. Añára zattú ziín asé, iín duwá goru táile duwá sibi dóijji. Toi muúntu kiyólla gom manúic ó noforé, ar gom manúic añára noó sair. Noforér kiyólla añára nattefak de tálla. Hotá gom gorí buzá foribó re. Toi gom gorí héyal gorí soó, tolottú uçédde fuain ókkol iínor hálot hondilla. Rifuzi kemfor mazé hoóde añára bicí, hodúne buzédde bicí cúkkot, biçáin de NGO mazé sori gorí 16-17 házar beton far. Morotfuain dui kelas, sair kelas foijjé de, ka, kaji kaku zane de, tái nai. Inke hoóde kessú likí zane de, one, two, three. Ita daste what, he are this hoóde, lalozó zainle, piccar ticcar kessú tuli tali zainle. Iín ó daste 20-25 házar beton, 10-12 házar beton, ebbe homor mazé 7 házar, 8 házar beton. Hoóde añára hoóde racon fair. Tui gulami zindegi yíanore honíkka fosón goríbo né? Demak akol asé de maincé. Thiañ loiyóre manúic, insánor daste zibá mujtama asé, íba sóli fare né? Honótte nofaré. Manúic ókkolore insánor mujtama, insán ba háisiyot insán, koum, koum hísabe baki tákite muúntu lidar táa foré, dusra nombor koumottú ettefak táa foré. Yar bade taalim, zibá niki asé, ibá borabor sola foré, furafur. Ehón rifuzi kemfor mazé turamura kessú alem ulama ókkol miliyóre fonná foradde. Itará mori gilé goi ar hodún alem illa uçíbo de yó dehá nozar. Zoto zoto komzuri. Toi dinor komzuri ói zargoi. Yar bade hoóde eçé rifuzi kemfot fuain ókkol aái Ingilíc hotá hoór. Ingilíc hotá loi tuáñr dórmo baki táibo né? Añí nofoittó. Íbar mazé kessú báiyain de Arkanor bútore haz dito ar uggwá 9 October group. E dunuwa group mazé añáráre bicí doya maya goittó de bái accíl. Ehón harone kurone Allah taala hedayot ar kualiti Allah zane. Group sristi óiyore kessú manúic hátilla accíl de, ehón maredde asé, dóredde asé, ar kessú maincé buk lodde asé. Group sristi ói giyói, foila group uggwáttun hoyek dhoilla group ókkol ói giyói. Kintu ze ze group goríbo gorók goi, añára Bangladecór mazé musáferot, añárar bútorottú ki haçahaçi maramari giyói de, Bangladecót zará asé, border cross gorí zará aiccé tará hoi fare. Etollá en musibotor thaimor mazé Bangladecór sótoran zonogon, sorkar óite dóri, hala ranga baiththá lamba tuangor manúic, gorib manúic óite dóri, Rohingyar matár uore át dil, zanor nirafotta dil, dan háirat gorí Rohingyare zeddúr fare eddúr sóhojogita goijjé. Onora zanon de, becók onora zanon, million million thiañ ókkol diyé. Yar fore fottóm aiyóre honó NGO menjiyo no accíl. Yaháttukke manúic ókkole hái, dheinot foijjonto bátor thal ókkol, alu gular thal ókkol, sura miça, mane dhail soilor thal ókkol rasta gáñth ói giyói. Hór, hór suwar endi loi giyói de, rastar mazé boro boro thal ói loi giyói. Kiyá, ítara dekédde Rohingya ókkole, ei Rohingya ókkol hon hálotot asé de uidda muidda zetót border dekké ze zendilla fare endilla dan háirat goijjíl. Aññí endilla dekké maikot elan goijjí de. Uggwá maiyafuattú kiccú nai, uggwá nakor nakful accíl, nakfulla foijjonto kúliyore di félaiyé. Endilla gorí mon bóraiyore denáte bañte sódka háirat goijjé de Rohingyare. Hísab no asé honíkiyattún. Allar rastat diya forot di félaiyé. Te etollá zedún Rohingya bái bondú ókkol asón, bidec gilé Bangladecóttun, sófor ailé Bangladecót, assór óile Bangladecót, aññí prai cómot Bangladecór kessú maincór bodnam no goittó óile añáre galagali goré de endilla bicí manúic asé. Aññí yián hoitó saidde bái ókkol, añára hon zagar mazé así, haró górot así, ítare góror gungan añáráttu gaa foribó, ar noóile Allah taalar niyamot hárai loibó. Kuran Córif or ayat onuzai cúkuriya gorá foribó. Cúkuriya zodi no gorí dile Allah añáráttu niyamot loi félaibó. Etollá hocái Modi, kuzurot hocái Modi, zalem, Hindu dheçaiti. Ratiya faní sári di, 42 cán foijjonto gate sári di, tinnúa ban sári diyóre Bangladecór mazé faní di, ratiya hór hór manúic mori giyé, aijjó lac uddár gorí no fare. Dhufa, góttiya góttiya manúic mori giyé din sámne onora dekíban. Ei zagar mazé añára Rohingya bái bondú ókkole zodi añára dan háirat zodi e thaimot no gorí, Allah hoito fare fundor longir dóle zigit fare añárattún. Tará añáráre kibábe dan háirat goijjé de onora deikkón, NGO no accíl de thaimot. Ehón e thaimor mazé zodi añára zodi taráre zodi Ze zeddúr fare eddúr zodi musaáda zodi gorí dile, tará yó hoibó de Allah, tará nahái noloiyóre, aijja taráttu hotágan no fora, en hoi tará añárar bóbiccotolla báfi zaibó. Mazi ar ikká báippe de, eppe hálor ikká bazi mustakbelor lai añáralla báfibo buli añí acá gorír. Yián añí hoibálla saiyum, ar zedúkkun bái bondú ól, zedúkkun gurubba ókkol asón, Rohingya bái bondú ól, ei Bangladecór mazé dhufi giyé de onahára manúic zará táker, itarar face tíyai Allaré razi gorí duniyattún bidai nizaibálla Allah beggúnore monzur gorouk. Añí onorár hókum gorídde, onuród gorídde bazi ól, meherbani gorí onorá Bangladecór manúic ólore saájjo sóhojogita goríba buli añí beci acá gorír. Añár hotá mazé aiféli Allah taala re saáiyore Allar waste maf gorí diban, búl tuti óile maf gorí diban, hotát mazé manúic ólottú búl óit fare, maf gorí diban buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.